Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum aphan nanglitum aphan kardom pajir-iklo, nelitum News 24 Karbi Anglong abitung. Bangso pirthe along honghap hongru tekok tiki abangphu atum, bangphu bangphi atum dopik. Labangso ason thakthaksi ilitum Karbi Anglong along sitame lason abangphu bangphi atum penang an do. Laso honghap hongru pen kejokji aphan, mate joi kejoi van kelongji aphan pusi Karbi Anglong arat atum sitame isi asong amahang pathek ponlo. Bangso asong amahang pathek pon aphrangsi neli camera person alangliphan choningri ponji, pu paklang aphan neli choningripo. Lake Karbi Anglong Personal with Disability Association. Alanglitum isi asong pathek ponlo, pining an ningkan isi kechok ingdeng isi mahang kethek arni katalon pini ajaimek deng ponlo. Bangso ajaimek along alanglitum kopi kosonsi ningjeji ma, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok sorkar pen pipi akerap longlo ma, lapen alanglitum joi kejoi van ko-an angdeng lelo. Alanglitum sorkar pen kerap ateng pen alanglitum longlo ma. Labangso athak neli kachini aphan bor-i ponji aphrangsi neli pu maiphu alangliphansi neli bangso aputhak neli kachini aphan neli bor-i ponpo. Nanglitum asong amahang pathekdet pen pining an ke sengkan isi plengtanglo. Bangso sengkan isi plengdet pen aphi nanglitum sorkar pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok, state sorkar pen danglok, central sorkar pen danglok, nanglitum pen kopi pi akerap longlo? Non mane itum laso asong chesengdet pen itum thangta longle lang sir, itum. Labangso kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli ahin pen kopi kachoningri ason do ma, matangte lapu-ansi? Itum kachoningri ke lalo, itum aphan la nangrap vek nangpo, la tekok tiki aphan. Itum athe itum la kadokave ke la voreng kave atum do pen choklem thekthe atum dopik pusi la itum aphan la voreng vaisai ta pipon vek nangpo. Lapen plus itum la tekok tiki atum aphan la loan pipon nangpo, anuttin choklem thekthe mati di, la loan pipon nangpo 0%. Lapen ke especially itum la hem itum kedo athak pen an siksa athe hak atum ke adim along pen thur-un-e, kedo pen chetereng-e, ahem ari rak thang ason do. Lahai atum tame akerap kipi aphan itum asa Team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan itum la Karbi Anglong Person with Disability Association ahin pen, la neli ahin pen choningrilo. Choro-iklo, nangli ahin pen 4% voreng avarsai piji aputhak nangli ahin pen kopi ningjeji? Lalo, mane neli ahin pen kipu dam kangtung abang ke, kipu ke la sala Assam state pen ta 4% pu sakuri a-post pini dolo 4% pu office ta mane nelitum la tekok tiki atum aphan ke non anta thang council pen ta thang kerap avelang lapen sakuri tame piponpe si thekpon longlang non kedamtang anta lapen nelitum la ningkan isi chokdet pen tame chok klemkle ko ma klemdet sitame dak kachunche pelang lasi. Non la Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum kachiningri ponlo, nelitum tekok tiki atum an aphan nanglangpon nangpo, la Karbi Anglong arat dok kesung keboi mane nelitum tekok tiki Karbi Anglong atum aphan sitame nanglangpon te ne alangli aphan chiningri pon-iklo. Lasi nelitum charli ke dopet pe lasi kisuman atum kacharli ave atum ta tahai, kacharli ave atum ta lasi kacharli class 8, 9, 7 pen chenglok la-an BA, MA an pen chenglok sakuri voreng varsai pipon asonte alangliphan chiningri choro pal lasi chiningri ponlo Doctor Tuliram Ronghang. Chorolo, nangli ahin pen kopi puji? Lasi nelitum neli puji pu chorolo, neli la yearly tame council pen ta nangpipe nelitum aphan ningkan isi heritage tame anta aphrang ke longbom seta non pen ke longle, non anta longle, non ke nangpiponpedet si lasi pipon ma pusi sir aphan chiningriji pulo, nangpipon vekji aphan nelitum aphan ta na tekok tiki atum aphan nangrappon tha pu Doctor Tuliram Ronghang aphan lasi chiningri ponlo. Non sir atum aphan chiningri ingtung ke, Tuliram Ronghang sir aphan chiningri ingtung ke, pi pu ta tangka poisa ta pi tede pa Orunodoi, pa aphrang Orunodoi social welfare pu, social welfare pu siang konon anke Orunodoi paluchok pi si paluchok ma laso alam si chiningri kangtunglo. Hong iphan nang state pen si bolo, ho suki state pen bolo nang anke Orunodoi paluchok pi aron so ma. Palam lo la, lasi lan vel neli alam si. Kurvangthu chorolo. Nanglitum aphan ko achini aphan, আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? আপোনাৰ কাৰণে समाज के सब बीच में आप लोग को धन्यवाद। और क्या बोलेगा इसे? কি ক'ব? Nangli ahin pen kopi ningje? To, nanglitum aphan nelitum nangchopha pen pini arni dak nangchetongdun apot choro paro dak council ahin pen kerap muhet kaningje paphrang atum alam ason thaksi kerap longle lang ason nelitum chetheklonglo lasi. So kerap kelongji ajoine pensi ilitum chetheklonglo lasi. Pu voreng avarsai pen danglok nelitum handicap mate okpran meme honghap hongru tekok tiki kangthong kasilok atum aphan sitame pu kerap kelongji aphan mane pu alangli sar Tuliram Ronghang asangho sitame nelitum aphan ansose nangrap nangji mate nangrap thekji aphansi nelitum dak nelitum aphan nangchohang-iklo nangchophai-iklo pen ilitum chetonglo si. Pu barpi kachiti ahem poi lapen danglok pu kedo kethak ahem pen danglok angton pu tangka poisa sitame achiklo jonvang sitame nelitum kedamtang 2023 aphrang abangke nelitum ningkan isi along 18,000 20,000 an kelong bonta non pini arni an abangke nelitum chiklo jon along 12,000 pulote drok nelitum non pini non kelongbom abangke ningkan isi angbong along 20,000 kali, 14,000 bak si le chot tahai. Lasi aphrang ason athak mate aphrang ansose kelongji aphansi nelitum sar Tuliram Ronghang asangho aphan nangrap nangji pu alamsi nelitum non neli kachiningri alam ke la-an vetlo. Alam ta neli alam la-an si kan. Kurvangthu choro nanglin mat pini neli. Oh, sir, kardom. Aphrangsi ladak nelitum pu alanglitum la nelitum ari akeng tekop khop khap along nelitum kadokave pini chetong bang phlikep do. Sitame alanglitum abang non apor abang kangchit kelang inmat damjilo. Sitame jongjong nelihin pen sar Tuliram sar aphan chohang ke kangtung ke aphanlo. Neli sitame dak kachetong atum ason thanglo. Neli ri neli keng hop hap choklem-e chodam-e. Lapen jo hem arlo si neli ta barpi phi-ing lasonsi dobom. Lasi la nelitum hop hap ke kadokave arloso pinso do-an aphan sitame kerap thuji aphansi la Tuliram Ronghang sar aphan chiningrilo. Kurvangthu chorolo. Nanglitum kaike nanglitum aphan nangpaklang per birta keme vanver asonsi pini lethos tam nanglitum birta keme longponlo penta arjupon longlo. Kedamtang apor ahut neli nanglitum aphan nangkethan asonsi pirthe along ke honghap hongru penang an aphai do. Laso ahonghap hongru pen kejokji aphan lapente joi kejoi van kelongji aphan pusi Karbi Anglong arat atum sitame isi asong amahang patheklo. Bangso asong atum alangli maiphu pen danglok kongchunbang alanglitum Karbi non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan penang an alanglitum kerap kelongji aphan alanglitum chiningripon padulo. Bangso asai ingkung ke nelitum mansiripon chetpo, neli cameraperson Horoskin Bey cherap chetun pen birta pangdopon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.